Yes, katwanya tubifuriza igicamunsi kiza, igicamunsi cy'umugisha, kuri twuma amasaha yo ku gicamunsi, igicamunsi cy'umugisha, kuri twuma amasaha ya mu gitondo biraza guterwa n'uko ingengabe yawe ihagaze. Hano mu Rwanda turi ku gicamunsi cyo ku itariki zigera kuri 8 z'ukwa gatandatu 2025. Birumvikana rero tuba tugarutse mu cyitwa makuru, tuba tugarutse mu cyitwa imiripuko, ariko muri ano masaha y'igicamunsi rwose muraza kunyemera bigendanye n'imyuka nzanye nzengera gutya rwose mfunga amasirire. Ubwo abatari binjira bamenye ngo nyamereka amakuru rwose araza kuba abacika, kandi icyo usabwa nta kindi ni ukuza gukurikira iyi nkuru ukayirangiza kugira ngo umenye byinshi bigiye bitandukanye bikomeje kugenda bivugirwa ku butaka by'umwihariko bw'i Burundi. Ni amakuru menshi rero arebana n'umutekano, politiki na diplomasi. Ubu tuvugana bamenye ko abakoloneli bagera kuri 3 aribo bakoloneli bagiye kwifashishwa mu kuyobora urugamba hano muri za Uvira. Ubu tuvugana igihugu cy'u Burundi noneho kirimo kiragenda cyohereza abasirikare mu buryo navuga ko budasanzwe. Abasirikare rero ngo bakaba ari abasirikare benshi bagiye kuyoborwa n'abakoloneli bagera kuri 3, ariko amakuru amaze kwakira n'ubundi ni bato zigera kuri 3 zimaze guturuka ahitwa Mbandaka. Mbere yo kugira ngo twinjiye muri ano makuru ariko nyamuneka, ndetse n'ibindi byinshi rwose n'imiripuko yabaye mu gihugu cy'u Burundi, ibintu rwose aho byamaze kuba ibindi nyemera rwose tubanze twisuriza abantu badukurikira by'umwihariko bari mu bice bigiye bitandukanye. Tunabahe ikaze di badukurikira bari mu gihugu cy'u Rwanda, badukurikira bari mu gihugu cy'u Burundi, badukurikira bari mu gihugu cya Kongo, badukurikira bari mu gihugu cya Tanzania, badukurikira bari Malawi ndetse na South Africa. Turaza gukurikirana byinshi bigiye bitandukanye, ariko kandi United Kingdom bariyo, Amerika, Origi ndetse no mu Faransa bari hano za Aziya, bari hirya no hino ku mugabane w'isi cyangwa se ku migabane igiye itandukanye hirya no hino ku isi. Tubaye ikaze rero hano kuri TV Duniani Kote. Ni amakuru tugarutsemo arebana n'umutekano, politiki na diplomasi, ndetse aya makuru yamaze no gutuma igihugu cy'u Burundi cyitsa imitima. Aya makuru yamaze gutuma etat major y'igihugu cy'u Burundi yongera guterana nyuma y'uko ku munsi w'ejo twababwiraga yuko yari yateranye n'iya Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Ni amakuru yamaze gutuma uwitwa General Neva we ubwe apanga uburyo ki ashobora kuva mu igihugu akaba yakiyobora atakikibarizwamo. Amakuru rero tugiye kuba twinjiramo nk'umuraza kunyemera dusimbukira ku mutwe wa Red Tabara. Bivugwa ko wamaze rwose kugaragara muri uno mujyi wa Bujumbura, ukaba ari umujyi mukuru w'igihugu cy'u Burundi, ndetse isa n'isaba navuga yuko iyi Red Tabara ishobora kuza gukoreramo ibitendo. Turaza kugaruka by'umwihariko mu bice by'ahitwa hano za Cibitoke, turebere hamwe rwose amakuru akomeje kugenda rwose havugwa, turebere hamwe iby'izi ngabo z'abasirikare zitagira ingano zamaze rwose kuba gateranzamba kanyina wa nzamba, zirimo ziragenda zoherezwa mu bice bigiye bitandukanye mu gihugu cy'u Burundi ndetse no mu bice bya za Uvira. Turaza kwinjira muri CNDD-FDD tubabwire ibyo witwa Ndakugarika cyangwa se Gervas Ndakobuca wamaze kubwira CNDD-FDD yuko nta mutaro bagomba kurenga mu gihe baba batagendeye ku murongo abaturage bashaka, mu gihe baba badakoranye n'abanyapolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi. Ibyo bari gukora byose, byaba ibibanza barimo barafata mu matora ateganyijwe mu mwaka wa 2027 mu gihugu cy'u Burundi, amakuru dufite nuko biri busenwe. Turaza kubyinjiramo, turaza kugaruka hano Gitega tubabwira uko situation ihagaze. Inzego z'ubuyobozi nta gucana ibyera, buri umwe aracungira undi ku jisho, kuko isaha ku isaha buri umwe yahemukira undi bijyananye n'amakuru akomeje kugenda aturuka n'umwiryane uri mu nzego za politike ndetse no mu nzego za gisirikare zicunga umutekano. Turaza gusimbukira by'umwihariko ahitwa Kirundo, turebere hamwe iby'abapolisi rwose bagera kuri 3 barayi basuranyemo, ndetse 2 muri bo bakaza kwasiga ubuzima barashwera mugenzi wabo. Aba bakaba barimo barapfa ikintu gikomeye navuga kiramara abayobozi mu gihugu cy'u Burundi. Icyo ntatsindi kikaba ari igitsina gore barimo barapfa icyitwa abakobwa. Turaza kubikomozo, turaza kurebera hamwe amakuru agiye atandukanye hagati ya General Neva ndetse n'uwitwa General Prime Niyongabo ishyamba Runamba, nyuma yuko uwitwa Gervas Ndakobuca yavuze yuko agomba kumena amabanga akomeye. Ngira ngo iyi nkuru turanayita tunayiheraho kuko ntabwo ndi bujya kure uyu munsi. Nababwiye nti ndaza gukubita mbangura iyi nkuru, turaza guhita yenda tunayiheraho tuyinjiremo. Ngira ngo ibi bintu twarabibabwiye, turababwira tuti
uwitwa generali Prime Niyongabo cyangwa se Prime Niyongabo, uyu ni umugaba mukuru w'ingabo w'igihugu cy'u Burundi. Ndababwira ni umugaba mukuru w'ingabo w'igihugu cy'u Burundi ari mu mazi abira, kuko nyuma y'uko birukana uwitwa Gervas Ndirakobuca bakunze gutazira Ndakugarika, uyu mugabo yari umwe mu bantu uwitwa Ndakugarika yitambitse bagiye kubamanura mu mapeti, bagiye kwirukana mu nzego za gisirikare. Ibyo bikaba byari bigiye gukorwa n'uwitwa General Neva. Bikavugwa yuko rero nyuma y'uko ibi bibaye, uwitwa General Neva yishizemo Gervas Ndirakobuca, akaba ari nayo mpamvu by'umwihariko akora buri kimwe cyose gishoboka, akaba yarabigenjeje kuriya rwose, tukabona uwitwa Nuza Ndakugarika bamwirukana. Ubwo amwishyizemo, amwishyiramo yuko yitambitse, nyamara akaba yitambitse bari bagiye rwose gukora ibitendo ngo bakureho uyu generali Prime Niyongabo. Ubwo rero Prime Niyongabo nawe ubu tuvugana, nyuma y'uko yamenye amabanga y'uko uwitwa Ndakugarika akomeje kugenda ayashyira hasi ishyamba sibyero hagati y'uwitwa nawe n'uwitwa General Neva, isaha ku isaha ni bamwe mu bantu navuga yuko bashobora kuza kwigaragaza mu gihugu cy'u Burundi bakora icyitwa amahajabu, bakora icyitwa ibintu bitari byiza cyane mu buryo mwese cyangwa ubundi. Impamvu y'ibi byose ngira ngo akaba ari impamvu ikomeye cyane, navuga rwose ikaze, ikomeje kugenda inagaragara. Ndetse uyu witwa General Neva akaba ashaka gukora buri kimwe cyose gishoboka, reka tunabivuge nabyo kuvuga ngo bikaze ariko ntitubivuga, akaba ashaka gukora buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo aze kumekinga shuwa neza yuko ari control y'igihugu cy'u Burundi 100%, byaba mu nzego z'abanyapolitike bakomeye ndetse no mu baturage indani rwagati, amakinga shuwa neza yuko ibintu iraza kuba bimeze neza mu buryo mwese cyangwa ubundi. Birumvikana yuko rero ibyo byose ari bimwe mu bintu byamaze gutuma ibintu bihindura isura mu buryo navuga yuko budasanzwe muri rusange. Ikindi gikomeje kugenda kigaragara hano nuko ubu tuvugana amakuru arimo angeraho yemeza yuko abanyapolitike bagiye batandukanye nubwo barimo barakora ibi, ndetse uwitwa General Neva nawe akaba arimo akora ibyo turimo turagenda twumva n'amaso yacu, nuko n'ubundi iherezo ryabyo n'ubundi ari iherezo rigomba kuba bibi cyane. Kuko impamvu babwira ni iherezo rigomba kuba bibi cyane, ibi bintu birimo biraba ntabwo ari abagabo bonyine babizi, ni ibintu bizwi n'abanyapolitike bagiye batandukanye kandi banakomeye hano mu gihugu cy'u Burundi tunazi. Ibi bintu birimo biraba bizwi n'abitwa Reverien Ndikuriyo, aba kandi ntibavuga rumwe n'ubutegetsi n'igihugu cy'u Burundi. Ibyo kohereza abasirikare muri RDC nabyo ntabwo barimo barabyumvikanaho. Ibi bintu biri kuba bizwi n'abanyapolitike bagiye bakomakomeye benshi, ariko ntabwo bari bugume kureberera inyungu zabo ibikomerezwa cyangwa se z'ibi bifi binini birimo abagabo ba General Neva bashwana mu mitungo y'igihugu, ndetse bimwe na bimwe ugasanga birimo biragenda byororerwa muri rusange. Ubwo rero isaha ku isaha dushobora kuza kumva abagabo basubiranyemo, ndetse tukaba twanakumva impinduka zatungurana mu buyobozi. Ariko mu gihe izi impinduka zabaho ku mugaba mukuru w'ingabo, kudeta muyitegure. Mu gihe izi mpinduka zishobora kubaho zikabaho, kudeta muyitegure. Ubwo benshi bakomeje kwibaza ati kudeta iraza guca bimeze bite, ariko mu gihe haraza gukomeza kumva mu gihe turaza gukomeza kumva habaho impinduka, izi mpinduka zirimo zirajya hanze y'uwitwa General Neva ndetse ntanazicungisha ijisho, nizo zirimo zirakorana n'abitwa General Guillaume Bunyoni, nizo zirimo zirakorana n'abagabo ba Agathon Rwasa, nizo zirimo zirakorana n'abanyapolitike bagiye batandukanye mu gihugu cy'u Burundi. Abo bose batavuga rumwe n'ubutegetsi, aba nibaza kwiteranya bashobora kuza kubyara ikintu gikomeye ndetse gishobora kuza guhungabanya ubutegetsi bw'uwitwa General Neva. Ibyo byose rero nabivuga ntimoze, nyamara abantu bari kuza bakavuga ati, bamwe bari kuza bakavuga bati Moze si nyamara ibintu uvuga, abandi bakavuga bati ntago tubyumva neza. Ariko icyo nababwira cyo, igihe kizababwira ibyo nicara hano ku mikoro nkavuga. Umunsi byatangiye kuba, nzajya nza nicare hano mbabwira ati nyamara ibintu nabibabwiye, mbabwira ku itariki n'iyi z'ukwa kangahe 2022, byose nzajya mbibashyira ku murongo mbabwire ati nyamara ibintu mubyibuke neza yuko
twabivuzeho ndetse kandi n'ibintu bigomba gukomeza ndetse bikagira ingaruka zikomeye mu gihugu cy'u Burundi. Ibi bintu abantu bajye babyitondera, ibintu twicara hano tukavuga kuri mikoro, tukabivuga ejo bundi, tukabivuga n'ejo bundi, ibi bintu biba bikomeye nyamuneka. Reka iyi ngingo tuyiveho yenda tugaruke gato ku kijyanye n'umujyi wa Bujumbura. Ni umujyi kugeza amagingo ya rwose umutekano wabo ushobora kuvuga yuko ari 35%, 75 kariya nako 65 by the way kariya. Impamvu y'ibi byose nyirango murabizi ko Red Tabara irwanya ubutegetsi bw'u Burundi, uretse kuba Red Tabara irwanya ubutegetsi, ngira ngo narabivuze nkagenda mbivuga, abantu benshi bakabipinga nkababwira nti nyamara ibintu bikomeje kuba dere ngibyo ibintu bikomeje kuba hano mu gihugu cy'u Burundi ni bimwe mu bintu bizagora bikomeye witwa General Neva. Ibi bintu ndabibabwira benshi bakabipinga, ariko icyo nzi cyo ni bimwe mu bintu n'ubundi uwitwa General Neva bigomba kumugora. Nko mu mujyi wa Bujumbura umutekano uracyakomeje kuzamba ku rwego rwo hejuru. Uyu mutekano rero wakomeje kuzamba, nugomya kuzamba gutya igihugu cy'u Burundi kiraza guhura n'akaga gakomeye cyane. Igihugu cy'u Burundi kiraza guhura n'akaga gakomeye cyane, kuko nimba umutekano ko kuri murazamba buri umwe wese akabona ko umutekano wazambye, icyo ubundi kiba ari ikibazo gikomeye mbere na mbere. Nakiraga amakuru y'uko hano ku kibuga cy'indege ku manywa y'ihangu hari kuba harinzwe, ndetse abasirikare barimo baraharinda nabo ubwabo bakaba barinzwe. Ibyo bintu nyimara kubyumva ndibaza n'isi igihugu cy'u Burundi ubundi cyo ubwacyo mu nzego za gisirikare cyangwa se mu nzego za politike hari ubwo cyizerana. Ibi bintu nareba nkasanga rwose ni hafi ya nabyo igihugu cy'u Burundi ntabwo kijya cyizerana. Ibyo byose rero iyo ubikubise mu gatebo kamwe ubona ari bya bintu n'ubundi bishobora kugira ingaruka zikomeye mu gihugu cy'u Burundi. Bishobora kugira ingaruka zikomeye ku gihugu cy'u Burundi. Ni ukuvuga ngo mu kanya gato gashize nibwo nari ndimo nkurikirana amakuru yatangajwe n'ibitangazamakuru byandikira mu gihugu cy'u Burundi, bagaruka mu bice birimo biroherezwamo ingabo. Ibi bintu nkabireba nkavuga nti nyamara reka ngumye niyicarire niturize, ibyo batina nabyo ntabwo babizi. Abasirikare se barabuye guhera muri Kivu y'Amajyaruguru bohereza abasirikare kugeza na n'ubu, abo bohereje ndakeka abenshi batarigeze bagaruka. Hari n'ababura bakababwira ko bazagaruka bene wabo na famille zabo zigaheba neza. Ibyo byose rero ni bimwe mu bintu navuga yuko bishobora kuza gukomeza kwafeka iki gihugu cy'u Burundi kikaba cyagumya guhura n'ibibazo bikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo mu kanya gato hari umuvandimwe unyohereje amakuru arambwira ati Bwana Moses uze kugerageza uducungire neza, by'umwihariko mu bice byahitwa muri Coline Murangara ngo hari abafatiweyo mu masaha y'ijoro. Abangabo bafatiweyo ngo barimo rwose nyamuneka n'umwe mu basirikare bakomeye b'igihugu cy'u Burundi. Aba rero nta kindi kintu barimo barabashinja uretse ubugambanyi.
uretse ubugambanyi nyamuneka. Kandi ibi bintu murabibabwira nkababwira nti nyamara ubu bugambanyi burimo buragenda buba mu gihugu cy'u Burundi ni bimwe mu bintu bishobora kuzatuma igihugu cy'u Burundi kisanga ahantu habi cyane nabwo ubwacyo gitazi. Hano mu Kibira imyitozo irakomeje, naho Cibitoke imyitozo irakomeje, Imbandaka imyitozo irakomeje, nako badiporoyinga abasirikare mu mujyi wa Bujumbura 35%. Umutekano sekirite niko hagaze, byaba no ku kibuga cy'indege. Hano za Cibitoke inama zikomeje guterana, nta kintu na kimwe za Gitega zirimo ziraterana, nta kintu na kimwe zirimo ziremeza kigeranye no kuba ikibazo cy'umutekano muke ugaragara mu gihugu cy'u Burundi wahagarara. Byose mbega bikomeje kuba yari buri umwe ari bwisha uko abishaka. Urabona ko rwose bamaze kugira gutya bakabitera inyoni. Reka rero tunabashimire dusoreza ahangaha kugira ngo tujye gukurikirana andi makuru. Mu kanya gato dushobora kuza tubaha amakuru adasanzwe, mbararikira kuza kuyakurikirana. Ni Moses Ndwanyi nk'ibisanzwe, wageze ashyira agatima muri comment avuga ati ndahageze ndagishoje bwana Moses. Turaza kumushimira by'umwihariko. Murakoze cyane.